ubabuyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ungoyena umuntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo siqendu sesibini kuseason 3 ngo2025 siyaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo thabathe ithuba siyibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleni kuzo siyanamkela ke bazalwane kwesi sesibini isiqendu salonyaka sithi enkosi ngokubuya kunye nathi siyathemba ke into yokuba sowukhawulezile wayebaxelela abanye abantu ukuthi icawa yabantu abangacawiyo isiqalile igama lam ke ndingusihle bonani andihambi ndedwa ndiyabandala umkhonzi bawo masibulise ke kuye wonke umuntu osibukeleyo namhlanje sibulise kubabukeli bethu okanye kubalandeli bethu abatsha bawo because kule veki kuphelileyo okanye kule episode iqedhileyo njalo bawo noko siye sazama ukuthi sifumane ke abalandeli noko abaliqelana sengo besibala bawo sabala 8 phambi kuba ngoku ke sirekhode siye sabala 8 yabantu abatsha it was isibhozo bawo it was isibhozo so ke sibulise kuni ke abantu ke abatsha sithemba ukuthi ke nizohlala nathi ke siyokufika ke kwixesha lethu lokuphuma nibulise ke komama otata obhuti osisi nakontangandini nakuye wonke umuntu osimameleyo ngelihle lombukeli wethu uKristu igama lami ndingu-Anele wakamnguni. Ewe ke bawo masikhawuleze ke bawo sivule inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo. Bawethu osizulwini yise inkosi yethu enguYesu Kristu. Kutshona ilanga Thixo wethu onamandla. Siza phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele ngale mini icawa yabantu abangacawiyo. Thixo wethu namandla sisithi nathi sizokwenza awethu amatiletile ukuba sizame ukudumisa wena Thixo. Ngoba ngenxa yemisebenzi yakho Thixo asazi into yokuba ukugqusha kwethu kuyalingana nendlela ekumela udumiswe ngayo wena ngoba unguThixo omkhulu kakhulu. Ngenxa yokuba Thixo sizazi ubuthathaka nobuyilo bethu Thixo wethu onamandla asazi ukupitiliza kwethu into yokuba uyakwenza ubulungisa ekudumiseni wena Thixo wethu namandla kodwa owethu umnqweno Thixo wethu namandla zekuthi xa kutshona ilanga Thixo wethu njengabantu abavumeleneyo into yokuba ngecawa yabantu abangacawiyo sizawumane sisithi umhle wena ngoba usivumele siphinde futhi sibe lapha sibiza igama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo sima phambi kobuso bakho sizithoba Thixo wethu namandla sima phambi kobuso bakho sisithi akekho uThixo fana nawe Thixo wethu oyingcwele. Hlala nathi ke Thixo, hlala nathi Mesiya olungileyo, hlala nathi Thixo ezingcambini zolwimi lethu Thixo wethu onamandla ngoba Thixo siyazi Thixo into yokuba ngamanye amaxesha luyaphuncuka ulwimi Thixo wethu namandla imoshakale Thixo into ngenxa yokuba sicinga thina siqhelile ukuthetha Thixo wethu namandla. Yilonto sisithi hlala nathi Thixo, hlala nathi sonini nanini ngoba Nkosi akekho uThixo ofana nawe Thixo wethu namandla. Sikubonile unguThixo ebomini bethu Thixo wethu onamandla. Sikubonile Thixo sicinga into yokuba asinakugqitha kwezinye izinto kodwa wena Thixo wasigqithisa Thixo wethu namandla. Ezinye zezinto esasicinga singangaze sigqithe kuzo Thixo wethu sesizilibele nokuzilibala Thixo wethu ngoba ubukhulu bakho Thixo busibangela Thixo sijonge Thixo apho sikhoyo ngalomzuzu Thixo wethu namandla. Ngamanye amathuba ke Thixo side silibale nokuba besincedwe nguwe Thixo wethu namandla senze ngesiqhelo Thixo wethu namandla kodwa wena Thixo simane sizama ukubuyela kuwe Thixo sisithi Thixo noba singalibala Thixo kodwa sinakulibala into yokuba
amandla wona sinawo Thixo wethu namandla, ngoba umhla nezolo ubomi buyasibonisa Thixo leyokuba asikwazi thina ukumelana nabo sisodwa Thixo wethu engcwele. Yiloo nto Thixo sisondela kuwe Thixo, sisondela kuwe Thixo nabantwana bezikolo Thixo abaqalayo eziyunivesithi Thixo wethu, sisondela kuwe Thixo bengazazi Thixo nokuba bazawungena kweliphi icala babheke kweliphi icala Thixo wethu namandla. Abanye Thixo kubolekwe nemali emakhayeni Thixo wethu namandla, kwathiwa khawuzame nje into yokuba ungene Thixo wethu oyingcwele. Abanye banayo nento yokudla Thixo wethu onamandla, kodwa bayozamela amakhaya abo Thixo wethu kwezo ndawo Thixo wethu ezikude namakhaya Thixo wethu oyingcwele. Abanye Thixo kunqongophale nesilungu Thixo wethu, kodwa uzawungena kwindawo egcwele abantu bebala Thixo wethu namandla, kugcwele nezinye intlanga Thixo wethu, kube nzima Thixo ukuphimisa amagama emlonyeni Thixo wethu, kodwa ekuhambeni kwabo Thixo sithembe wena into yokuba nakaloku nje uzaba nguThixo kubo Thixo wethu. Sikubeke kubazali babo abashiyeke emva Thixo wethu oyingcwele, ngoba kukho umthandazo wokuba Thixo uzukhusela umntwana Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisondela nathi apha sisithi abo bantu Thixo baya phambili ngabantu bethu Thixo wethu namandla. Kunjalo nje Thixo ze bathi xa belibela inkonzo zabo Thixo wethu bamane bethi gqolo Thixo kusondela apha kuthi Thixo wethu, sibakhumbuze into yokuba ekhayeni umntu wayekhuliswe ngoThixo Thixo wethu engcwele. Xa sibeka ilizwi lanamhlanje Thixo wethu uzohlale kumkhonzi wakho Thixo wethu, kwenzele ilizwi lakho lingaphumi liye ebantwini Thixo libuye lilambatha Thixo wethu engcwele, ngoba umsebenzi welizwi kukwenza umsebenzi welizwi ebantwini Thixo wethu, kuguqula abantu Thixo wethu, kukubonisa abantu indlela Thixo. Ngaphandle kwalo Thixo singabhadula Thixo siyokutshona emiyadini Thixo wethu engcwele. Yiloo nto Thixo sicela wena into yokuba umane usithi gqolo Thixo ukusixelela indlela emasenze ngayo. Sikuthembile ke Thixo leyokuba izicelo zethu Thixo wethu uyazazi, kunjalo nje uyabona nangaphakathi Thixo wethu. Xa kubebezela imilebe Thixo uve Thixo into yokuba sizama ukuthini. ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini mani
Ukuba ke usandula kusijoyina siyakwamkela futhi icabanye abantu abangacabiyo. Ufika kamnandi xa sisandala kuvula inkonzo yethu yanamhlanje. Bawo masithi yebo ukuba awukabikho kwela qela labantu abasibhozo abaye basijoyina ngocofa umnikelo. Siyakucela ke into yokuba ukuba ukamcofu subscribe, sicela ucofe usubscribe. Ukuba ke uyakholwa ile nkqubo, cofa like. Ngiqiniseka into yokuba ngoku sele baninzi abantu abakholwayo ile nkqubo bawo. Ndiyabona into abantu kudala besikhumbula bawo, kudala abantu besikhumbula noko isiqendu sethu sokuqala sokuvula unyaka. Abantu noko basibukele compared to indlela esiqhele ukubukelwa ngayo. Sibulele ngubani balamzalwane ebephusha into abantu mabasubscribe. yeyi bawo uyaphusha usisintusi uyaphusha. Okay. Yabona uba unawo nomsindo. Ewe. Unawo nomsindo, unento ethi bana ukusubscribe oku akuthathi into apha kuwe. Uyayibona loo nto? Uyibeka ngesilungu ke bawo. Into yona nto ibalulekileyo bawo ukuba abantu bayiqonde into yokuba le inkonzo isiyo yethu bawo. Le inkonzo asiyo yethu, thina ke singabantu nje ababhexesayo kuba kumele inkonzo le ibhexeshiwe. Kodwa ke abantu mabaqhube umsebenzi, babaxelele abantu into yokuba mabacofe usubscribe. Dade umuntu simasibulele. Bawo usenza le segment esikuthuma yona okanye mhlambe usesemoyeni ke ka cupcake kuba ke ibisona kwinsuku nje. Bawo hayi ndisenza le bendiyithunyiwe into yoba abantu bawo mabacofe usubscribe. Yona nto ibalulekileyo kuba abantu bacofe usubscribe. Sizoya bawo emazweni. Bawo Sizoya emazweni bawo abantu zibasilinde. bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi kaNehemiya isahluko sesibini ivesi leya ye-17. Nehemiya chapter 2 verse 17 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaNehemiya ngesahluko sesibini siya kuvesi yeshumi elinesixhenxe. Nehemiya chapter 2 siya kuvesi 17 phantsi kwesihloko esithi uNehemiya Nehemiya uya eYerusalem ngemvume kaArtashasta azihlole indonga. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ke kaloku abaphathi babengazi apho ndandiye khona nento endandiye kuyenza. Bendingekawaxeleli amayuda namabingeleli nabanumzana nabaphathi nabanye abenza umsebenzi. Ndathi kubo, niyabubona ububi esikubo ukuba iYerusalem ilinxiwa namasango ayo atshisiwe ngumlilo. Yizani sakhe udonga lweYerusalem singabi saba lungcekivo. Labaxelela ukulunga kwesandla soThixo wam phezu kwam namazwi okumkani awawathethayo kum. Bathi masisuke sakhe, bazomeleza izandla zabo ukuwenza lo msebenzi ulungileyo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo. UYesu Kristu inkosi yethu nonkuna phakade. Amen. Amen. Siamo
enkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngoku bawo. Bawo sowufundile ke bawo kulo verse 17 Ewe bawo. sibawela ukuncokola ngawo. Ndinqwenela le ndawo xa evula Eyi Nkosi yam. umkhosi kaThixo esithi niyabubona Awu, ububi ubona ububi. esikubo. Bawo ndinqwenele namhlanje Awu Nkosi yam. mhlawumbi sincokole ngencwadi yokubhalwa koNehemiya. Awu Nkosi yam. Kutheni ze kufike kule ndawo? Awu Nkosi yam. Mhlawumbi uba unomdla Ewe bawo. ngakhe yokufunda azancwadi zika-Ezra, Awu Nkosi yam. uzotsho ke fikelela kule Ewe bawo. ncwadi mhlawumbi uyakuyiqonda Awu, uyayiqonda. kutheni ukuze kufikelelwe kobubi. Awu Nkosi yam. Kodwa ndinqwenela ukuqalapha Ewe bawo. phaa ekhaya sikhula ke noko nabatshana. Ewe bawo. Kukho ke umtshana wayengumuntu xa elele Ewe bawo. asuke aphuluke. Yenzeka ke lento ucinga uba mhlawumbi ungumntana izaba sistage esigqithayo. Bathi abazali xa beyibukele le meko bayibona iyimeko engamiyo. Ewe Nkosi yam. Kodwa ngoku senawo namacebo ukuthi xa iphulukile mhlawumbi thatha omnye umntana ambeke kule ndawo ebelele kuyo, okanye suke thathe impahla ezi Ewe. ebephulukile kuzo azitshintshe anxibe ezinye. Okay. Uvakale mhlawumbi ngevumba elikhoyo apha endlini. Kodwa ke kuba ke onozala Ewe Nkosi yam. ingabantu abanamaqhinga okanye abasoloko benalo icebo. Ewe bawo. Kwathiwa makuhambe kuyongqolwa. Ewe Nkosi yam. Ungqolelwe umtshana. Ewe Nkosi yam. Wangqolelwa ke umtshana noko yinqumama Ewe Nkosi yam. imeko lena ebekuyo. Nathi sizokwenza ingqolo, sizokwenza ingqolo xa ujongile ngoku eMzantsi Afrika Ewe Nkosi yam. kwindawo okuyo nam kwindawo endikuyo. Ewe bawo.
ubona ukungavani phakathi komama ewe bawo nomntana wakhe okanye phakathi komakhulu okanye utamkhulu nomzukulwana wakhe. ewe bawo Bendikhe ndaya ke bawo apha ecourt ikhesi ezininzi kulwa umakhulu nomzukulwana umntana nomzali. ewe bawo Niyabubona na ububi esikubo. Andiyazi nokuba umhlawumbi isiyobisi ewe bawo sisisombululo kwingxaki esijongene nazo na, kodwa sibona abantakwethu, ewe bawo sibona oodade bethu besoyela ngokweyela Nkosi yam eziyobisini, nokuba sisiyobisi esinjani kodwa sibabona besoyela ngakumbi Nkosi yam esiyobisini. Kwakusithiwa ke ewe bawo uMzantsi Afrika lona siza kuxhamla kuwe sonke, kodwa namhlanje sibona ulutsha lujikilanga. ewe bawo Lujikilanga lingazi ukubana lizawukwenza ntoni, ngoba laa nto kwakuthenjiswe ngayo, kuthenjiswa ukubana izoba khona, akho nesuntswana layo eli ngoku. Balahla ithemba abantakwethu emakhaya, mhlawumbi umntu abhenele kwizinto ezingekhoyo, Nkosi yam mhlawumbi omnye abhenele ekophuleni umthetho. Niyabubona ke okanye niyabubona obububi sikubo. Nkosi yam Namhlanje umhlawumbi akulunganga okanye akufanelekanga ukubana sishumayele kakhulu, umhlawumbi kukuhlangana singamakholwa bantakwethu, okanye kuzokrwela izazela zamakholwa, kujongwe bantwana bahle bedinga ukuthi okanye sikhumbuzane bantwana bahle bedinga ububi esikubo, kwenzela ukuthi bantwana bahle bedinga singxole kwindawo efanele ukuthi singxole kuzo. Umhlawumbi imeko lena iza kuthi nqumama okomzuzwana, okanye kube khona utshintsho. Bantwana bahle bedinga sizokwenza loo nto namhlanje, sizokungxola ezindlebeni bantwana bahle bedinga zabantu nakulutsha bantwana bahle bedinga lethu loMzantsi Afrika. Sizowuthi niyabona ububi esikubo, singabhekanga umhlawumbi kurhulumente bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba siva ikheyisi ngekheyisi sisithi umakhulu udlwengulwe ngumzukulwana, bantwana bahle bedinga umtshana udlwengulwe ngumalume, bantwana bahle bedinga umakazi, bantwana bahle bedinga ubulele, bantwana bahle bedinga bonke abantu endlini, bantwana bahle bedinga okanye bantwana bahle bedinga ukhona umama oshiye umntana endaweni ethile, bantwana bahle bedinga izimeko ke umhlawumbi bantwana bahle bedinga ezingapha kokuqonda, ezingapha kwengqondo, kodwa sizowuthi namhlanje makhe singxole, makhe senze ingxolo bantwana bahle bedinga kwiindawo esikuzo, ke sithathe umzuzwana senze ingxolo
ngxolo sizakwenza lo ngxolo bana bahle badinga ukubona niyabubona na obubusi sikuwe ewe bana bahle badinga nathi umhlambisi kuzo ingxaki bana bahle badinga kodwa ingxaki zethu bana bahle badinga makhe sizibeke emzuzu bana bahle badinga sijongane nabo bubusi kubo hayi baba ngoba lo mzalwane kumekwe bekuyo okanye kunqila bebekulo lo akavumanga ukuba najonge ecaleni ewe Nkosi yami ngoba mhlawumbi impazamo esinayo ukujonga ecaleni bengangathi asiziboni imeko ezitya amakhaya ethu ewe baba sibe sijonge ecaleni ibe ngathi asiziboni impazamo okanye ingxaki ezitya isociety esiphila kuyo bana bahle bedinga masingabi ikawe ke bana bahle bedinga esuke ijonge ecaleni ingasijongi okanye ingazijongi ingxaki bana bahle bedinga abantu abajongana kuzo masingabi ikawe ebhekeleyo ebantwini bana bahle bedinga funeka ke bana bahle bedinga amakholwa enza ingxolo namhlanje bahle badinga umhlawumbi ngomthandazo wakho bahle badinga umhlawumbi ngendumiso yakho angakhona umuntu othintshayo athe sibambile isiyobisi kwendawo ekuyo athe ibambile bahle badinga imela ezokwenza lonto ingalunganga bahle badinga ngenxa yomthandazo wakho ayibeke ajonge okanye abone ithemba ingxolo evakaliyeyo ezindlebeni zakhe ewe baba umhlawumbi wena ubona isizathu awusiboni isizathu wena ngoba wena usaphangela mhlawumbi uphangele ungafikanga ku-36 na ku-35 ngoba kukho abantu abalahlekelwe lithemba ewe Nkosi yami ngoba eminye imisebenzi isuke ibakhabele ngaphandle enazo ezo qualification ngenxa yeminyaka bana lahlethina kodwa wena uzibona umhlawumbi ingangathi uphetere kodwa namhlanje sizowuthi kulameko kuyo sujonge ecaleni Nkosi yami mhlawumbi mama uzibona ingangathi kuphetere ngoba abakho abantwana basakumamela bana bahle bedinga umhlawumbi uzibona ingangathi ubhetere wena ngoba awunxilelwa abantwana bana bahle bedinga umhlawumbi uzibona ingangathi ubhetere wena bana bahle bedinga ngoba bana bahle bedinga abantwana basikho basala endlini bana bahle bedinga umhlawumbi uzibona ingangathi ubhetere ngoba abantwana bakho bafumana abantwana besemtshatweni bana bedinga umhlawumbi uzibona ingangathi ubhetere wena ngoba usakwazi uzithengela into ethile bana bahle bedinga umhlawumbi uzibona ngathi ubhetere izinto zakho ozicwangcisileyo zenzeka njengezicwangciso zakho bana bahle bedinga umhlawumbi uzibona ngathi ubhetere uthixo imithandazo yakho uyiphendula ngale ndlela bana bahle bedinga ubucwangcise ngayo ayiphendula uthixo ngelo hlobo kodwa namhlanje bana bahle bedinga ebubhetereni bakho bana bahle bedinga ekwenzekeni kwezinto kakuhle ebomini bakho kawukuthatha umzuzu wenza ingxolo ngenxa yomntana wamakhelwane wakho ngenxa yesihlobo sakho esingafumani imisebenzi bana bahle bedinga ngenxa yesihlobo sakho esithe ntyumbantyumpeka etywaleni esithe ntyumbantyumpeka mhlawumbi eziyobisini umhlawumbi nanikhula nonke nisithi bana iziyobisi bana bahle bedinga ulaphulo mthetho alilunganga kodwa namhlanje untyumbantyumpeka kuzo emani kawukhe uthathe umzuzu bana bahle bedinga ngoba simile namhlanje sithi awububoni na ububi okanye niyabubona na ububi esikubo ngoba uthi uhamba ngapha ligazi uthi uhamba ngapha into engaqhelekanga uthi uhamba ngapha
udibane bana bahle bedinga nabantwana abancinci, bana bahle bedinga betshaya iglu, bana bahle bedinga besenza izinto ezingaqhelekanga, bana bahle bedinga kodwa wena awuthi usuke ujonge ecaleni, kodwa namhlanje sizowukrwela isazela sakho, bana bahle bedinga sizowukrwela, bana bahle bedinga ukholo lwakho, bana bahle bedinga sithi kawukhubize kuThixo wakho umhlamba ngeva uThixo wakho, sitshintshe isizwe esiphila kuso ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen.
Ngiyabubona ububi esikubo ukuba iYerusalem elinquwo namasango ayo atshiswe ngumlilo. Izane sakhe udonga lweYerusalem singabe saba longcikivu. Mandibulise kwakhona umuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke anisibukele nenisimamele nikuzo. Sitsho ukuba le yicawa yabantu abangacawiyo. Yanamkela bazalwane. Silapha ke kwincwadi kaNehemiya chapter 2 verse 17. Niyabubona ububi esikubo. Ngokuyenfundayo apha bawo. Qaphela into yokuba ingathi lo mfo thetha nabanumzana. Ewe. Thetha nababingeleli bakwaYuda. Lo mfo ngathi uthetha nabantu abakhulu bawo. Ewe. Niyabubona ububi esikubo. Kwakumoshakala ukhangelwa kubantu bekumela bakhokela babantu. Kwaba kubi amacebo akhangelwa kodade bawo. Nkosi yami. Uqokelelo malume into yokuba zange kube nje apha ekhaya. Kumele siye kweliphicana. Amaxhego ilali akuxaka amakhwenkwe yaqokelelana athi siyazi lento yenziwa ngabantwana kumele kuthweni. Uthi kwakuphuma icebo kuthunywa abafana into yokuba xelelani lamakhwenkwe into yokuba akwenziwa kanje kule yethu ilali. Kwakunyembeleka mfo kaMnguni. Nkosi yami. Yakuqokelelwana. Kwakuba kubi umuntu akazivalele ekhusini. Abantu kumela baqokelelane ngoba lo mfo uyayiqonda into yokuba nibe necebo. Alizukunceda nto icebo into yokuba andibizanga abantu into yokuba izane sakhe. Into embi sidibana nayo kwelethi ixesha kuba ngoku abantu bebubona ububi umuntu uzihlalele endlini yakhe. Nkosi yami. Ngoku abantu bebona into yoba kuyonakala umuntu athi asiyongxaki yam le. Asiyongxaki yam le. Kodwa ingxaki eqalayo pha kwammelwane kwixesha elizayo izaba ingxaki yakho leyo. Nkosi yami. Hlale songa izandla umuntu ongumama abalise ahlekise ngayo ingxaki yakwameza kwakunye nabantwana bakhe ngoba isonka sikhona etafileni. Bantwana bahle bakaThixo hlale ahlekise ngengxaki yakwammelwane kunye nomyeni wakhe ngoba apha wonke umuntu uphuma ahambe aye emsebenzini kubuye kulale kutyiwe. Bantwana bahle bakaThixo ngoba ingxaki yangaphandle ayimchaphazeli ngalo mzuzu. Bantwana bahle bakaThixo kuthi ekuhambeni kwexesha bantwana bahle bakaThixo laa mntwana ancame into yokuba akekho umntu ofuna ukundinceda kwimeko yam. Bantwana
abahle bakaThixo mhlawumbi adecide into yokuba ndizayokuzithathela izinto ebantwini, adibane naye ummelwane ngabusuku erobhotsini. Bantwana abahle bakaThixo athathe le moto ebecinga into yokuba yiyo le aqhayisa ngayo, abone mhlawumbi ngenye imini okanye ngelinye ixesha abonwe ngomnye waba bantu ebehlekisa ngabo, eme esitratweni engazi nokuba uzokubalekela phi. Ngoku ingxaki ebingeyo yakhe ibuye yeza kuye. Ngoba xa kukubi mfo kaMnguni kuyanyanzeleka into yokuba abantu baqokelelane. Bantwana abahle bakaThixo bamane bebuzana into yokuba niyabubonana ububi esikubo. Ukuba asiyenzi loo nto mfo kaMnguni, obu bubi buza kusigubungela. Izinto ezisixakileyo ngoku kungenxa yokuba umntu uthe selalini. Bantwana abahle bakaThixo amlibale nokuba ummelwane yinto ebalulekileyo okanye engabalulekanga na. Ufika abantu behlala kunye kodwa bayanyevulelana. Oyena mntu obalulekileyo ngulo ahleli naye apha endlini. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ububi ngaphandle buya bukhula ngokukhula. Andibuboni na ububi esibukubo? Bantwana abahle bakaThixo, ukuba thina asiqokelelani izawubambi le meko ngaphezu kokuba imbi kakade. Bantwana abahle bakaThixo, ngoku asiphangwa ngabantu abangafundanga mntu kaMnguni. Ngoku asiphangwa ngabantu abangayanga esikolweni. Bantwana abahle bakaThixo, njengoba sihlala sicinga into yokuba ngumntu ongafundanga, bazalwane bam abathandwa yinkosi, omele ungabi nto yanto, ngoku siphakwa okanye siphangwa ngabantu abafundileyo ngoba badinwe kukuba imeko lesikuyo ingangathi ayibona. Umntu afundele ubuchwephesha nobuxhakaxhaka bekhompyutha mfo kaMnguni, ahlale ecan'kwendlu. Bantwana abahle bakaThixo amane ejonga ilanga. Bantwana abahle bakaThixo, kuvela into kwi-social media into yokuba ukuba sinodibanisa oku noku singamqhathi umakhulu kabani ayizise yonke imali. Bantwana abahle bakaThixo, abantu abahleli phantsi bavukwa zingqondo ezingendawo ngoba asincedakali. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko loo nto ibangele izinto okanye izikem esidibana nazo ibe zizikem zabantu abafundileyo. Niyabubona ububi esikubo? Nihlale nina, nihlale ninazo izinto zokunceda abantu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba le ngxaki asiyo yakho kodwa niyabubona ububi esikubo. Bantwana abahle bakaThixo, uba sihleli okanye ukuba abantu abancedi ngoku, bantwana abahle bakaThixo, izawufika sele ingancedakali ngomso. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa kufikelela ithuba lokuba ngoku masihlale phantsi sibonisane into yokuba niyabubona ububi esikubo. Kungenzeka mfo kaMnguni le nto ingancedakala, kodwa abantu bathi xa kufike ixesha lokuba abantu mabasebenze, umntu azihlalele ekoneni yakhe athi mna le into ayindichaphazeli. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa xa kufika ubusuku wonke umntu ufuna ukukhuseleka. Bantwana abahle bakaThixo, xa kufika ubumnyama wonke umntu ufuna ukukhuseleka, kodwa ngoku izinto zisakhanya kuwe, wena uzibamba uzihlalise ekoneni yakho. Kanti ukuba besinokudibana ngesizifumana izisombululo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba ingqondo yam ayizusoloko icinga into yokuba ndingancedakala kangakanani na. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa xa sinokudibana zingakheka iindonga zeJerusalem. Bantwana abahle bakaThixo, indawo
zethu sihlala kuzo ukuba thina sinokudibana sibonisane mfo kaMnguni zingancedakala bantwana bahle bakaThixo. Ndikhe ndava into yokuba eMdantsane kunqabe namaphara ngokuba abantu baye badikwa babona into yokuba obububi sikubo sidiniwe bubo badibana abantu iphara bakhawuleza balilungise. Bantwana bahle bakaThixo, siyayazi thina bantu abakhulele kude noMdantsane into yokuba yindawo ebemngayiwa kuyo, kodwa ngoku bathe abantu bokudibana kuthiwa inqabile loo nto ngoba abantu beforum bayakwazi ukusebenzisana. Bantwana bahle bakaThixo, kuba sinokuba yimbumba bazalwane bam abathandwa lizwi likaThixo, mhlawumbi le ngxaki esikuyo singakwazi ukuyisombulula. uThixo simcele simxhelomnye. Bantwana bahle bakaThixo, kakade abantu bakhe bamxhelomnye uThixo wade naye woyika waqonda into yokuba makabathethise ilwimi ezimbi. Bantwana bahle, ngokuba kuyaziwa ukuba abantu banothetha ilizwe elinye, le ngxaki esikuyo namhlanje ingasombululeka ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena Asigoduke man. Asigoduke bawo. Asigoduke bawo. Bomba mhlawumbe umsebenzi siwenzile. Siwenzile bawo. Shola nje abantu emakhaya nabo benze okufanelekileyo bawo. Nkosi yami. Kodwa babo sakuzibona sisehlazweni. Ewe bawo. Sakuzibona sisehlazweni bawo kuba sinokuyeka. Bawo ukuba asilakho udonga. Ewe bawo. Ngoba uthi lo mzalwane izani sulwakhe udonga Nkosi yami. Yerusalema bawo. Kufuneka lonto bawo. Ayikho kenye indlela esinokhusela ngayo izinto esinazo. Nkosi yami. Abahlebetinga ayikho into esinokhusela ngayo ingelili idonga. Abahlebetinga lithi xa zibethe intolo zikaSathana zibethe edongeni. Abahlebetinga zithi abahlebetinga izinto xa zisiza ngapha nangapha zifike singqangwe ludonga. Abahlebetinga ngoba sibaleka
uhlazo banabahle ungalazi uhlazo xa likuwe kuphela ungalazi uhlazo xa lombethe umntana wakho kuphela ungalazi ihlazo banabahle badinga xa lombethe ifamily yakho kuphela ungalazi ihlazo xa lisondele kulo umthandayo kodwa wakhudonga ngamntana wakhe banabahle badinga uyazi ukuthi omnye umfazi uzale lonke banabahle badinga umntana ukhuliswa isociety banabahle badinga wakhudonga banabahle badinga umhlambi omnye umntana sengazi wakhudonga omnye umama sengazi uthi xa usima banabahle badinga usakidonga kwindawo kuyo banabahle badinga uthi nalamntana uphethe labhotile nakhidonga umbeyele Thixo banabahle badinga ngoba wakha udonga ukhusela isizwe sangomso umhlombi banabahle badinga ubona sinokuqhubekeka ngale meko siqhubekeka ngayo banabahle badinga asinoba senasizo ngomso banabahle badinga ngoba abazali bangomso umhlombi banabahle badinga bangaba basezintolongweni abanye banabahle badinga umhlombi bangalawula ngotywala umhlombi abanye bangalawula ngeziyobisi umhlombi abanye bangabe bekhapha amagazi ngoba abakhelwanga idonga banabahle badinga uhlazo banabahle badinga esizaba kulo nezaba likhulu kuneli banabahle badinga ubona asilakho udonga masakheni udonga sibale kuhlazo bawo umvumzali sithi yintoni bantwana bam ningabambisani nje nizawuvuyisa utshaba bantwana bahle bakaThixo ngoba apha ungabambisanini kwabantu kubangela intanda bantwana bahle bakaThixo ikhaya lingakhuseleki bantwana bahle bakaThixo athi umzali ukuba ndinofa ingaba umzi wam nizawushiya unjani na bantwana bahle bakaThixo nathi bantwana bahle bakaThixo sisizwe esimnyama sasikhe sabambisana ngaphambili bantwana bahle bakaThixo omnye athe kwelinye icala bentla eLimpopo bantwana bahle bakaThixo omnye esezantsi ngapha eNtshona Koloni bantwana bahle bakaThixo kodwa ngenxa yotshaba olunye umntu onombala omnyama ebusweni bantwana bahle bakaThixo ebambene kubonakala udongine yokuba aba bantu bangayiwina le mfazwe bakuyo bantwana bahle bakaThixo saphumela ngaphaya kutheni nje namhlanje bantwana bahle bakaThixo singasabambisani nje side sibone into yokuba le nto sikuyo utshaba luyavuya bantwana bahle bakaThixo ngoba umntu uthi efana nawe atsalele kwelakho icala bantwana bahle bakaThixo kanti namhlanje sizokuthi xa sinobambisana bazalwane bam abathandwa yinkosi kulapho sizawuncedakala khona kulapho singazuba zinhlaba zahlukane bantwana bahle bakaThixo akuzubakho intanda kanti bazalwane eyona nto ibalulekileyo kukuba namhlanje sifunde ukubambisana bawo kukho izinto ezincinci ezisibangela singamaKristu singabulisani nasendlini bawo umve omnye athi ndinxibe imfume nje bana bahle bedinga umve omnye esithi ndinxibe nje umve bana bahle bedinga omnye sithi ndiyenza better ithomoyi kunomnye bana bahle bedinga umve omnye esithi baqhoba kabini abaya baqhoba kathathu bana bahle bedinga umve abanye athi siphuma kweli hlelo athi omnye siphuma kweli yenze lonto banabahle bedinga singabulisani umve uPawulosi banabahle bedinga uKristu wahlukene na banabahle bedinga afunekanga ke banabahle bedinga sijonge unobenani ngoba sijonge unobenani silibale ngezinto ezibalulekile sisilwa ngezinto ezingabalulekanga banabahle bedinga silibale ukwakha udonga banabahle bedinga masibekeni izikrweqe kulwa into zalapha emhlabeni banabahle bedinga sakhani idonga ngoba uhlazo oluzayo bantwana bakhulu lukhulu kunento esijongene nayo uhlazo esilibonayo namhlanje likhulu banabahle bedinga umhlawumbi sisilwa nje banabahle bedinga ngezinto banabahle bedinga ezingena kusenza silingena izulu banabahle bedinga ikhona into ukhona nogumbo
omkhulu ozayo. Bantwana bedinga makhe simamele uThixo xa isithi masakhele udonga. Bawo thina mhlawumbi ngoku Nkosi yami. sithi xa sicinga sibubone ububi esikubo. Ngoku mhlawumbi siyabubona ububi esikubo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, kodwa ekuboneni bethi ngaba senza ntoni ngaloo nto. Bantwana bahle bakaThixo, hayi andiyazi ndizayiqala ngaphi le nto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu banento yokungandimameli mna. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bajonga into yokuba ndisuka kweliphi ikhaya, kodwa ububi bona ndiyabubona. Ndiqinisekile into yokuba wonke umntu uba unohlala phantsi ayijongisise imeko, ububi bona angabubona. Bantwana bakhe, ingakumbi ke kuthi ulutsha lweli xesha xa sijonga abazali bethu, sijonge thina eyethu indlela esenza ngayo, ububi bona siyabubona. Bantwana bahle bakaThixo, side sifike ebudaleni sijonge into yokuba ngoku ndimdala mna kodwa ndilapha ekhaya. Ngeli xesha abazali bam babephumile ekhayeni babo, bona kunjalo nje basele beziqalele imizi yabo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa mna ndilapha, ububi siyabubona. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi thina siyayazi into yokuba sikhule phantsi komama kwakunye notata. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa siyazibona into yokuba thina yethu inzala siyikhulisa sodwa okanye ikhula kwela cala, ikhula nomzala omnye. Loo nto ithi ububi siyabubona. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ibangele singazi nokuba kumele sibheke kweliphi cala, sive naxa kuthethwa siqonde into yokuba awamazwi awalawuviwa mntu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi ekuboneni kwethu ububi asidinga into yokuba sakujonga, zesazi into yokuba silungile isandla sikaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba lo mfo uthi ndabaxelela ukulunga kwesandla soThixo wam. Bantwana bahle bakaThixo, akuphela amacala angazi into yokuba sizabulungisa njani obububi, zesazi into yokuba sizawuqhuba siyibambisene, kodwa isandla sikaThixo silungile. Bantwana bahle bakaThixo, sele abantwana bengelala endlini, sele kusifa indawo yakho ziziyobisi, kodwa isandla sikaThixo silungile. Bantwana bahle bakaThixo, ekuncameni kwakho ndifuna ungancami namhlanje, ngoba isandla sikaThixo silungile. Bazalwane bam abathandwa inkosi, sele abantwana befuna ukuyeka isikolo mfo kaMnguni, sele abantwana besithi apha ekhaya kakade zange kwalunga nto, mna ndizisokolelisa ntoni na. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa mzali wena othandazayo, sifuna ukuthi namhlanje isandla sikaThixo silungile. Bantwana bahle bakaThixo, ibalulekileyo namhlanje isandla sikaThixo silungile. Bantwana bahle bakaThixo, ububi bona abusoze bugqithe ukulunga kwesandla sikaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, seluncama kule ndawo ukuyo. Bazalwane bam abathandwa lizwi lenkosi, namhlanje sizokukhumbuza into yokuba ayikho into egqitha ukulunga kwesandla sikaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, wakhe wanceda uThixo indoda ehleli i-38 years kungekho mntu owakhe wayinceda, athi akuxotsha amanzi kubekho umntu oniphosa tanci. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa safika isandla sikaThixo esilungileyo, sathi wena khululeka uhambe. Namhlanje uThixo uzokukhumbuza into yokuba liyazela ixesha, kunjalo nje uyakukhumbuza uThixo into yokuba isandla sakhe silungile. Lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama kubaleke, makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo basinikele Bawo Sinikele, bawo. siyanikela ngoku. Siyanikela. Sicela ke umuntu ongeka subscribe bese awuzotsho ukuthi Kwenzeka ntoni apha? ithina le nto yaba bafana bashumayela benxibe Ikepusi, bawo. So siyacela ukuthi usubscribe uba ukamcofi ke ulike andiyazi uba ulinde ntoni la awucofe ulike uyisharishe ke naku platform kuzo zonke onazo uchaza bana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ngensimbi yesihlanu rhoqo ngecawe kwindawo ke ohamba kuzo siyabongoza ukuthi uwenze la nkonzo ke yomlomo uhamba usithi ikhona ke icawe yabantu abangacawiyo ukubana awunalo ithuba lokuthi mawuye ecaweni okanye unqwenela ukuthi ubalisele abanye abantu ukuthi icawe ikhona ungamane ke uncokola ke nabanye abantu kwindawo eziteksini ezibhasini nakwicaravan nasezikolweni ke izikolo mos zivuliwe Ezivuliwe izikolo. na Idatha ikhona. idatha i-Wi-Fi ikhona I-Wi-Fi, okay. ikhona naba ke kusesinaleni ingathi bayabuyela noko kwezi veki ngoku so Okay, bawo. funeka ke noko basibukele ke ziyafumaneka ke nezikipa zecawe abantu abangacawiyo khona nekepusi Ewe bawo. Siye sizame ke bawo into yoba noko mayibe khona into ethi icawa yabantu abangacawiyo xa sizile apha phambi kwabantu. Nothi into yokuba sidele inkonzo bawo. Sifike sibe sithweleni nezankwane. Kodwa ke izankwane ke eziyi-uniform nokuyinoba zivumelekile. bawo icawe yabantu abangacawiyo Abantu abangacawiyo banxiba ngale ndlela banxiba ngayo. kuba abacawi ba Injalo ke bawo. Masibulele ke kumntu wonke oye wasibukela. Bawo masibale inkonzo. bawo masamkele ke intsikelelo walaba ufefele inkosi yethu uthando lokudla nobumoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibu inkosi izolanda ibandla layo okwesibini uKristu inkosi yethu amen Amen, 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 Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Ngoyena mntu ebesiyenzele yena le cawa. Masibulele kumntu wonke ke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Kumntu wonke osimameleyo kwade kwaleli thuba enkosi bazalwane. Igama lam ke Bingisihle Bonani, ndingahambi ndedwa ndihamba noAnele wakwamnguni. Masidibane futhi kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Le icawa yabantu abangacawiyo lingalibali ukuthandaza uThixo uthandazekayo bye bye enkosi. Papa yini, papa yini, papa yini.